Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi slime yapacağız. İlk videomuz, çok meraklıyız. Hadi başlayalım. Slime jellerimiz. Ben turuncuyla başlamak istiyorum. Sen? Ben pembe. Arkadaşlar çıkarayım. Ben açamıyorum. Açayım sana. Şuradan açayım. Hadi dökmeye başla. Aferin. Kaseye dök. Dışına sıkma. Tamam mı? Ay, çok zor. Sıkabiliyor musun Kira? Dur Evet. ben sana yardım edeceğim. Benimki bitti. Ben sana yardım edeyim. Wow, öyle. Şimdi Şuradanki de bitmek üzere. bitti mi ki? Bitti. İkinci slime jeli. Yeşil istiyorum arkadaşlar. Dur açayım ben sana. Sen de açmıyorsun. Benim ellerim çocuğuma. Ben nelerin küçüğü. Hadi dök. Çok merak ediyorum arkadaşlar nasıl bir şey olacak. Sık. Oh, bir dur, dur. Sıkamıyorum. Hemen sıkamıyorum. Tamam Kübra bekle. Kendimi hemen bitirdim. Sonra seninkine geliyorum. Bitirmedim arkadaşlar, ona yardım edeceğim. Galiba seninki pembe olacak Kübra. Evet. Pembe mi istiyorsun? Evet. Ben de bir pembe istedim. Tamam. Kendimi sıkmadım. Bende de benimki yeşil olacak. Ben ne hangisini? Yeter. Şimdi ben Ben tıraş köpüğü. bana da Önce çalkalamalıyız. Evet. Sana. Bak bana dur de, tamam mı? Yeterli mi? Yeterli. Tamam. Yeterli. Dur. Ben biraz pofuduk istiyorum arkadaşlar. Yeterli. Tamam. Bitmiş mi acaba? Bence bitmedi. Bitmedi. Evet bence de. Bu bitmiş. Arkadaşlarım, ben karıştırmak istiyorum. Ben de. Arkadaşlar, karıştırmayı karışmaktan vazgeçtik. Bir slime jelimiz kaldı. Yarı yarıya bölüşeceğiz. Hı, açtım. Şöyle dökeyim. Şu an dökülmüyor, çok sıkı. Yeterli gibi düşünüyorum. Hayır, olmadı, yer olmadı. Şöyle sıkayım, sıkılmıyor. Tamam, kalanını kendine dök. Bence olmadı. Oldu kendine Baksana. de dök. Biraz daha dökmem lazım. Daha çok mu var? Hı. Tamam, yarısını kendime dökeyim. Tamam. Kapağı buradaymış. O yüzden dökülmüyor. Ben de diyorum neden dökülmüyor. Arkadaşlar. Şöyle sıkayım. Sıkılmıyor. Evet. Kübra, sen dökemiyor musun? Dökemiyor. Çünkü benim ellerim küçük. Öyle mi? Bütün gücüm gitti. Efnan yoruldu ama. Arkadaşlarım, sıkıp gelelim. Bence de. Arkadaşlarım, slime jelimi döktüm. Geldim. Sıra simlere geçti. 2 simimiz var. Ben gri alacağım. Ben de sarı alacağım. Hadi dökelim. Hepsini dökeceğim ben. Sen? Ben de. Dur açayım, sana yardım edeyim. Kübra, açamıyor musun? Açamıyor herhalde. 1, 2, 3.
hepsini döktüm. Ben de. Wow. Ama Kübran'ınki daha Arkadaşlar. çok simli oldu. Altın sarısı. Seninki? Gümüş, Az. gümüş sarısı. Kapat kapaklarını. Ama ya Kübran'ınki daha çok simli oldu. Bence de. Benimki Kübra- az koymuştum. Kübra'nınki daha mı güzel olacak acaba? Evet belki daha güzel olacak. Bir şey olmaz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Biraz karıştıralım. Ben karıştıracağım. Ben karıştırdım. Çok güzel olacak. Benimki yeşile dönüyor. Benimki de pembeye dönüyor. Hayır, pembe dönmüyor. Dönüyor. Seninki turuncuya dönüyor. Yok. Benimki pembeye dönüyor. Tamam, seninki pembeye. Kübra'nınki pembeye mi dönüyor? Evet. Benimki Gerçek mi? yeşile döndü bile. Benimki de döndü. Biri fıstık yeşili oldu. Ya. Ama ben pembe... Aa! Kübran'ınki grisi mi oldu? Kübra seninki ne renk oldu? Pembe. Ten rengi, ten rengi. Yok pembe oldu pembe. Evet. Simden dolayı galiba öyle oldu. Bas şu Oo, simleri ben- şuradan al. Ne? Güzelce karıştır. Bak orada Ben sim var. boraksımı dökmeye başlayacağım. Ben de. Evet. Aa, çok güzel. Sonra benimki de. Tamam. Oo, çok Hadi güzel. karıştır. Ben de bunu kapatayım. Çok Az, güzel. az koymadınız mı? Katacağız. Katılaşmaya başladı Benimki bile çok benimki. güzel oldu. Katılaşmaya başladı bile. Hadi karıştır karıştır. Oo, benim kaşığımda hepsi bütün sim. Benimkinde çok az. Şöyle alsın. Kübra. Kübra'nınki de çok güzel oldu simden dolayı. Seninki çok... Seninki, Sarımsıya seninki, dönüşüm. seninki sim gelmedi. Seninkinden sim gelmedi. Efna'nınki sim görünmüyor mu? Ya hayır ya. Nokta Seninki. nokta görünüyor. Benimki görüyor. Keşke ben sarı alsaydım. Kübra dur sana biraz borak su dökeyim. Biraz fazla dökeceğim ki hemen olsun. Elim hepsi gelmiş bütün sim. Benimki gelmemiş bak. Temiz mi seninki? Evet. Tamam karıştır biraz. Benimki kıvamlanmaya başladı bile. Vay. Sonra challenge. Ben de borak su dökeyim şöyle. Dur biraz hızlı karıştırayım seninki hemen olsun. Benimki çok çıkar. Al çabuk karıştır böyle benim gibi karıştır. Arkadaşlarım olmaya başladı. Evet. Evet arkadaşlar sizce hangisi daha güzel oldu? Ben de. Kübra'nınki daha Lütfen güzel. yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Evet. Ben karıştırdım. Şu an. Az kaldı. Karıştır karıştır karıştır. Sonra challenge. Wow. Ama çok güzel oldu benimki. Benimki de. Seninki hep simler gözüküyor. Benimki fazla gözükmüyor. Nokta nokta gözüküyor. Ama gülme. Benimki de güzel oldu bak. Bak. Evet. Wow. Benimki de güzel oldu bak. Bakalım. Kübra seninki nasıl oldu? Benimki çok simli. Gerçekten mi? Evet. Çünkü sen hep sim döktün. Senin simin de fazlaydı. Ben karıştırdım. Ya boraks etki etmiyor. Evet. Eder ama. Benimki İllaki akıyor. eder. Şu an benimki katılaşmaya başladı bile. Nasıl da karıştıracağım şöyle. Şöyle buradaki tıraş köpüklerini alayım. Sonra challenge. Benim ellerimi yoruldu sanki. Benimki de. Yoruldunuz mu? Ama yapacağız bunu. Evet başarabilirsiniz. Başaracağız. Ama kim kazanırsa benimki Benimki olmaya başladı. Kim kazanır acaba? Benimki
kazandı bence. Öyle mi? Evet. Biraz fazla dökmeye başladım. Çünkü yavaş yavaş döktüğünde fazla etki vermiyor. Olmaya başladı arkadaşlar. Vay. Sen çok fazla kazanıyorsun Atma. Benimki çok sinirli geldi. Benimki çok pis geldi. Sana biraz fazla dökelim. Onu çok fazla Çünkü dökün. Olmadı. Kaçtırdım. Yapıştırıcı. Resmen boraksın yarısını kullandık. Kullanın, hepsini kullanın. Bence de olmayacak. İyice Wow, benimki çok güzel oldu. yoğunlaşsın. Bak burada Olmaya başladı, burada kalınlaşmaya başladı. sıvı boraks da var. Şöyle karıştırayım. Benimki kalınlanmaya başladı bile. Benimki de. Kübra'nki hiç etki etmiyor. Bakalım. Kübra'nkine. Benimki atıyor. Benimki de atıyor. Tamam, seninki de ediyor. Karıştır hızlı karıştır. Bak Kübra'nki de kalınlaşmaya başladı. Vay. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben de. Biraz fazla katayım. Benimki de. Fazla bıraksa hemen dökmüyorum. Kalın Ben olabilir de. slime'ımız. Şöyle karıştır. Çok güzel slime. Anne slime çok güzel ha. Evet, çok güzel Şu Kübra. an etki etmiyor. Olmuyor. Benimki atıyor. Sana biraz fazla dökeyim. Seninki sıvık yani. Oh. Evet. Wow, benimki etti. Dur biraz hızlı yapayım sana. Hah, olmaya başladı seninki. Hadi devam et. Benimki çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Kübra'nınki altın sarısı oldu. Yeah, benimki kazandı. Resmen Seninki? arkadaşlar boraks bitti. Fıstık yeşili. Bakabilir misiniz? Daha var. Ama bu fıstık işini fazla sevmedim. Ben sevdim. Seninki güzel olmuş ama. Simler hepsi uçuşuyor böyle. Benim simlerim çok olmuştu. Benimki çok kalınlaşmaya başladı. Şöyle size göstereyim. Size bir sürü Kıvamı çok göstereyim. güzel. Benimki de. Burada yere masaya dökme. Ay. Hepsini bitirmek lazım boraks. Hepsini bitirin. Ondan sonra Hepsi bitti. 15 dakika buzdolaba koyalım. Buzdolabına gerek yok ki. Bence olur. Çünkü biraz kendisini şey yapması lazım. Bu bence oldu ya. Olmuş mu? Olmadı da olur. Şunu masaya dök. O benimki çok fazla yetti. O benimki güzel oldu. Benimkinin de. Oh, ciddi dur. Resmen boraks bitti. Boraks. Burada O da normal boraks. boraksımız var. Oo, Şimdi biraz suya kaldı. Güzel oldu. Karıştırdık. Benimki oldu. Olmaya Seninki çok güzel. oluyor benim. Benimki çok büyük oldu. Seninki? Benimki de. Kim geldi? Kimse gelmedi. Aa, bak biraz koyulaştı. Bitti boraks. Evet. Bundan katacağım. Ama o su olabilir Olmuş yani. mu Bilmiyorum acaba? ki. Bilmiyorum, suyunu biraz katacağım. Birazcık suyunu kat. Sana da biraz. Yeterli düşünüyorum. Çünkü olmaya başladı. Arkadaşlarım oluyor. Benimki de oldu. Evet. Yani kalkmıyor. Belki kalkıyor. Bak. Oh, ben işte. Oluyor benimki. Dur sana biraz karıştırayım. Seninki de oluyor. Benimki gitmiyor. Karıştır. Arkadaşlar, Kübra slime olmadı. Ciğer gibi oldu. O yüzden ona yeni bir tane yapacağız. Ama onunki daha güzel renk. Mor. Mor daha güzel. Mor daha mı güzel Aynen. Kübra? En sevdiğim mor. Evet arkadaşlar. Mor Küb- aşkım. Kübra'nın slime'ı olmadı. Biz de farklı bir slime getirdik. Ben karıştıracağım. Al karıştır. Mor rengi. Hemen üstüne vermeyeyim. Yine olmasın. Wow. Kanka Kübra karıştır, çabuk olsun. Çünkü Kübra'nın morali çok bozuldu. Mecburen Ona yeni Hemen bir tane yapmak yeni bir zorunda tane kaldık. getirdik.
sen. Ver hızlı karıştırayım hemen. Şşş. Al tamam. Öyle dökersin. Amca öyle dökmez ya. Hı hı. Döker. Bir şey olmaz. Efnan, Efendim? biraz tıraş köpüğü dökelim Ekleyeyim mi? mi? Evet. Ondan da Daha ekleyelim. güzel oluyor. Pofuduk slime olsun. Pofuduk. Evet. Benimki oldu arkadaşlar. Ama Efna'nınki benimki çok de güzel olacak. oldu. Fıstık yeşili bir slime oldu. Biraz daha katayım yeterli gibi görünüyor. Dur Kübra dur. Hızlı karıştıracağım. Aa, çok güzel oldu. Evet. En sevdiğim renk mor aşkım. Ama Kübra'ya gitti mor aşkım. Aa, açıldı rengi. Wow. Ben Wow. karıştıracağım. Ver. Dur. Çok şey oldu Kübra. Kübra, sen de mi karıştıracaksın? Wow. Aa, çok Ama güzel oldu. Bu benimkinden daha güzel oldu. Evet. Doğru. Hadi hemen karıştır. Resmen az önceki slime yer gibi oldu. Dur Kübra dur. Aa döküldü. Dökülmedi tamam dökülmedi. Sorun yok. Problem yok. Kübra çok şey ben bak zor karıştırıyorum. Oh, balon çıktı az önce. Sim koyalım mı? Sim kalmadı az önce hepsini döktük. Zaten o sarı sim Yüzünden olmadı. yüzünden olmadı, evet. Hepsi Yapışmadı ayırdı. birbirine. Ya. Hepsi yapıştırmadı hepsini ayırdı ciğer gibi yaptı. Kübra dur elleme. Aa çok güzel. Öyle yapışkan olmuyor. Öyle mi? Evet. Wow, çok güzel gerçekten. Öyle yapışkan olmuyor. Hepten dokun öyle yapışkan olmuyor. Hı hı, öyle yapışkan olmuyor. Aa. Aa çeşke bir geldi buraya. Ay, bari elime süreyim yararlı. Neyse ben de bilmiyorum. Su dökelim mi? Hayır dökme. Onu dökme. Onu dökme bak bunu dök. Abiyle yavaşça dök. Yavaşça. Dur yeter. Yeter. Fazla dök. Yanımda kalsın ben dökerim. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bayıldım. Vay, gerçekten bu Bence çok arkadaşlar, güzel oldu. Kübra kazandı. Ben oyumu Kübra'ya veriyorum. Sizden oyun hangisi bilmiyorum. Ben oyumu Kübra'ya şimdiden verdim. Kübra dur dökme. Bakın arkadaşlar. Wow. Arkadaşlar bakın Wow. güzel oldu belki. Galiba Kübra'nınki oldu. Biraz kat. Yeter. Yeter, bence de yeter. Şimdi oynarız. Biraz kaldı. Benimki oldu oyun. Bakın. Kaldır, ele kaldır. Çok güzel olmuş. Biraz daha kat. Yok yeter, fazla koyma. Yapışmasın. Kübra, onu indir Kübra. Sıram Öyle mi? Evet sıram çalış. Ele yapışıyor hala. Boraks katmalıyız. Elim mahvoldu. Elimi yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, görüşürüz. Örümcek oyun. Arkadaşlar benimki olmadı. Kübra'nınki alamadım. Kübra'yı başka bir tane yaptık. Kübra. Ben bunu bu tarafa çekeceğim. Çünkü çok acı kaldım. Kübra dur. Bunu Kübra'nınki? masaya indirelim. Masaya indireceğiz. Masada oynayalım. Kaseyi çek şu tarafa. Heh, dur. Ben de oynayacağım. Tamam ben önce açayım. Ama sıra. Vay. Benimki olmadı. Pofuduk oldu bak. Ama seninkinden benimkinden Arkadaşlar fazla açılmıyor. açılıyor. Açılıyor gerçekten. Ama yırtıldı bile. Arkadaşlar şey olmasın. Ah bir dakika. Şimdi bir şey yapacağım. Senin Sesi. de bu. Senin de. He benim. Senin de yok ki. Kübra'nınki Tamam, dur. Senin de. Kübra. Senin de. Sese bakar mısın? Bak, patlayan slime. Çıt çıt yapıyor. Çıt çıt. He. Nerede bu şu böyle? Kübra sen de yap. Biraz Kübra da yapsın. Tamam. Açayım son kez Kübra'ya vereyim. Evet. Açılıyor mu? Açılmıyor. Çok yoğun olmuş galiba. Aynen. Şey açayım. Yırtıldı. Bunları değil ben birazcık oynayayım. Tamam. Kübra, Hadi oyna.
Sen de yap bakalım. Vay. Ya ama ya şu slime'a bakar mısınız? Ne hale döndü bu? Bilmiyorum. Aa, belki bunu çöpe at. Sana yenisini yapalım. Ama Yenisini yok mi yapalım? başka. Sana yaptık ya. Aa, seninki döndü. Hiç size buzdolabına katmanızı tavsiye etmiyorum. Bu hale bakar mısınız? Top oldu ya. Biz sana dememiştik. Kübra dedi buzdolaba koyma. Evet. Ciğer oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Güzel. Değil mi? Evet yeter artık. Şu slime'la size veda Eve ediyorum. götürelim mi? Eve? Evet. Ya dur. Evet. Ben biraz daha oynayayım. Ama Tamam arkadaşlar hadi bay bay yapın. bugünlük de videonun sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu videoların devamını da istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Hoşça kalın.